Babadan oğlu serimize hoş geldiniz Doğan Bey. Hoş bulduk. Röportajımızı da gerçekleştirdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum şimdiden. Hazırsanız başlayalım mı? Tabii ki başlayabiliriz. Bize kendinizi kısaca bahseder misiniz? Doğan Çakar ben. 77 doğumluyum. Tam Yalovalıyım. Öyle söyleyebiliriz. İlkokula burada 2. sınıftan itibaren başlayıp daha sonra liseye kadar burada. Bir üniversite muhabbetimiz olacaktı ama babadan oğula meslek olunca maalesef onu ertelemek zorunda kaldık. Yalova'da yaşıyorum. Evliyim. Bir oğlum var. Öyle çalışıyoruz diyelim en güzeli. Bize babanızdan bahseder misiniz? Rahmetli babam Oktan Çakar. Aslında 1960'lı yıllarda burada esnaflığa başlayan bir şahıs kendisi. İlk başta plakçılıkla başlıyor. Arabalar işte o zamanlar plak takılıyor. Daha sonra 70'li yıllarda kendi iş yerini açıyor. Aslında benim ismim de oradan geliyor. İstanbul Caddesi'nde, eski adıyla Karamürsel Caddesi'nde Galeri Doğan diye bir plakçı dükkanı var. 70'li yıllarda. Dediğim gibi benim ismim de oradan geliyor. Ondan sonra da kendisi de bir Almanya macerası. Bırakıyor. Almanya'ya gidiyor. 84'te temelli dönüş. İşte biz de orada doğduk zaten. 21 Ekim 1984'te de soyadımızı taşıyan Çakar Elektronik. İşte işletmemizi kuruyor eski Bursa Caddesi'nde. Daha sonra tabii orada devam eden iş hayatımız deprem sonrasında da şu anki yerimize geldik. Burada da devam ediyoruz. Mesleği ilk nasıl adım attınız? Mesleği ilk nasıl adım attık? Babamızla beraber attık. Yani az önce söylediğim gibi 84'te başlayan Çakar Elektronik macerası. Biz de o dönemler çırak olarak girdiğimiz işletmede devam ettik. Devamda ediyoruz. 2002'de babamı kaybettim. Kaybettikten sonra tek başına devam etmeye çalışıyorum. Mesleki yaşantınızda karşılaştığınız en büyük zorluk ne? Aslında biz öyle çok büyük zorluklarla karşılaşmadık. Yani normal bir esnaf olarak devam ediyoruz. Tabii ki insani ilişkilerin biraz zorlukları var. Anlaşılmak, anlaşılmamak, anlatmaya çalışmak. Tabii ki öyle ufak tefek esnaflıkla alakalı şeyler oluyor ama öyle çok büyük bir zorluk yaşamadık yani. Teknolojiyi sürekli takip etmek zorundasınız zaten. Teknolojiyle beraber iş hayatta aslında kolaylık oluyor. Sizin mesleğe yaklaşımınızla babanızın mesleğe yaklaşımı arasında farklar var mıydı? Varsa onları öğrenebilir miyiz? Babamın mesleğe bakış açısı zaten babam 70'li yıllarda buradan tamirci olarak Almanya'ya gidiyor. Yani elektroniğin A'sından Z'sine içinde olan bir insan. Biz onunla beraber başladık ama ben aslında mesleği severek başlamadım. Severek de yapmadım. Olaylar onu götürdü. 90'lı yıllarda biz liseden mezun olduğumuz zaman öyle şimdiki gençler gibi kafamıza göre hareket edemiyorduk. İlla babamız ne derse o oluyordu. O da benim işimi devam ettir dedi. Biz de onunla beraber zaten dediğim gibi çıraklıkta başladığımız işte devam ettirme kararı aldık. Bugünlere kadar geldik. Hala da devam ettiriyoruz. Bakalım nereye kadar giderse. Sizin yapmak istediğiniz meslek neydi? Ben mezun olduktan sonra turizm ve otelcilik kazanmıştım üniversite hayatımda. Çok gitmek istedim. O dönemler bir de o mesleğin bir popülerliği de vardı. İşte turizm, hep güneye inerdi insanlar, işte güney sahillerinde bir şeyler yapılsın falan gibi. Bir ara o dönemlerde de ben DJ'lik falan da yapıyordum. Radyoda çalışıyordum. Hem işle beraber, kendi işimle beraber. Öyle bir heves gelmişti. Ama sonuçta bu meslekte kalmaya karar verdik ve devam ediyoruz. Kulağınızda küpe ettiğiniz ve mesleki yaşantınızda uyguladığınız, babanızdan öğüt aldığınız şeyler var mı? Babanız oldu mu? Şunu şöyle yapmalısın. Kulağına küpe olsun dediği sözler, öğütler. Müşteri daima haklıdır. En büyük öğüdü oydu. Bizim hiçbir müşterimizle ki bilirler de zaten tartışmamız olmaz. Yani bir karşılıklı sevgi ve saygı olduktan sonra iş yürüyor. Herhangi bir sıkıntı, problem de yaşamıyorsunuz. Sabah açıyoruz, akşam kapatıyoruz. İyi niyet içerisinde, karşılıklı iyi niyet içerisinde işimize devam ediyoruz. Öyle diyebiliriz. Babanızla bize unutamadığınız bir anınızdan bahseder misiniz? Babamla çok anılarım var. Öyle bir tane, iki tane değil ki. Yani Hiç aklınızdan çıkmayan, hiç unutamadığınız. hangi birini anlatacağız ki? Yani o çok iş yaptık beraber. O farklı bir insandı. Yani uydu antenini bile bize aşağıdan ayarlattırdı ki bizim cihazlarımız olduğu halde. Çok hani hem çalışır hem kafası da çok çalışan bir insandı. Vallahi hangi birini anlatacağımı şaşırıyorum. Çok anımız var yani. Çok beraber çok oturmuşluğumuz da var. Evet biraz böyle sert bir insandı ama bize de hiç kıyamazdı. Uydu antenini aşağıdan ayarlattı dediniz şimdi cihazlarınız olmasına rağmen. Onu biraz detaylandırır mısınız? Ya şimdi biz çatıdayız. Diyelim ki hani bizi de görebileceği bir nokta içerisinde. Tabii cihaza işte bağlıyorsunuz. Önünüzde cihaz var. Anteni sağa sola yukarı aşağı çevirmeniz gerekiyor. Biz tabii çeviriyoruz. Aşağıdan bağırdı. Hala aynı yerde duruyorsun. Sola dönmen lazım diye. Ben de sola çevirdiğim zaman yayını yakalardım. Yani o aşağıdan baktığı zaman antenin ne tarafa doğru döneceğini aşağıdan bile biliyordu yani ne yapacağını. O şekilde. Mesleğe adım attığınızda
Geldiniz dükkanın içine çırak olarak girdiniz. Yaptığınız ilk işi hatırlıyor musunuz? Ne göreviniz vardı? Yerleri paspaslıyorduk. İlk başta bir çırak olarak yerleri paspas. Ya şimdi şöyle 84'ten beri biz işin içerisinde olduğumuz için aslında şeyleri çok gördük. Yani lambalı radyolarla başlayan, lambalı televizyonlar, transistörlü televizyonlar, pick-up'lar. Yani genç gösteriyoruz belki ama çocuk yıllarda başladığımız için bütün teknolojiyi gördük. Hepsi. Şimdi tamircilik aslında çok kolay. Çünkü bir şey yapmıyorsunuz ki parçayı direkt değiştiriyorsunuz. Yani artık öyle tamir olayı kalmadı. Peki siz kendinizin ilk yaptığı o tek başınıza tamir ettiğiniz cihaz neydi? Ben lambalı televizyon tamir ettim ilk. Zaten arızası belliydi. 2 tane 3 tane lambası vardı içerisinde. İşte ateşleme gelmezse şunu değiştireceksin, sesi gelmezse bunu değiştireceksin diye. İlk lambalı televizyon tamir etmiştim. Son olarak genç meslektaşlarınıza bu mesleği önerir misiniz ve tavsiyeleriniz var mıdır? Genç meslektaşlarımıza, bizim genç meslektaşımız yok. Aslında bütün mesleklerde olduğu gibi artık alttan gelen, hani bizim zamanımızın artık çırakları yok. Yetişmiyor çünkü. Şimdiki gençler maalesef, daha doğrusu şöyle, birkaç zaman öncesine kadar tanıdığımız eşimiz, dostumuz, abilerimiz çocukları yaz saatinde getirip bize bırakırlardı. Derdi ki aman Doğan, senin yanında dursun, bir meslek öğrensin. Şimdi yeni nesilde maalesef bu yok. Herkes bilgisayar başında. Bir de son dönemin meşhur şeyi kafelerdeler. Ayrılmıyorlar. Sağ olsunlar. Yani keşke yapsalar. Bu meslek rahmetli babamın söylediği de gibi aslında ölmeyecek bir meslek. Yani elektronik teknoloji olduğu süre içerisinde ölecek bir meslek değil. Ama alttan tabanı yetişmesi lazım ama yetişmiyor maalesef. İnşallah bunların değerini anlarlar bir gün. İnşallah onlar da bir meslek sahibi olurlar. Oğlum var dediniz. Evet. Onun mesleğe ilgisi var mı? O bizim üstümüze çıktı o. Bilgisayar ve yazılım mühendisliği okuyor. Bu sene son senesi inşallah. Ama buraya gelip çalışmaz. Ben tahmin etmiyorum çalışacağını. Biraz daha tabii diyorum ya, gençlerin biraz daha artık düşünceleri, yapıları biraz daha farklı olmaya başladı. Bunlar biraz daha farklı düşünüyorlar. Bu mesleği ben yapacağını tahmin etmiyorum. Yani okuduğu alan itibariyle aslında bir babadan oğlan. Evet, evet. İşte bizim üstümüze çıkıyor aslında. Yani biz çünkü yazılım değil, biz tamir kökenliyiz. Tamirciyiz, öyle diyelim yani. Televizyon tamircisi ya da uydu antenicisi diyebiliriz. Elektronikle alakalı. O bizim bir üstümüze çıkacak. İnşallah iyi yerlere gelir.